Amin, amin, ya rabbal alamin. Iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ipallalempenni okko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya tidak mau terlalu merinci, tapi engka parellu usampaikangi. Semua ulama, sininna tau panritata, sepakat maneng makkeda iyaro Nabitta wettunna melo ipallalempenni, malaikat Jibril datang untuk membelah dada Rasulullah. Nabissaiwi atinna Nabitta. Rasulullah sebenarnya tidak kotor. Degaga dosana Nabitta. Tapi ulama sufi mengatakan bahwa iyaro Nabitta ipue dua arona hanya dimasukkan ilmu hikmah. Ipatamai hikmah Nabitta, nasaba degaga dosana. Dari kecil beliau sudah dipelihara memang. Narimakkuannanaro, aga sitongenna hikmana iyaro, menurut penjelasanna tau panritata, makkeda iyako meloi tauwe mangolo lao ri Puang Allah Ta'ala, mesti napaccingi alena. Itu salah satu hikmahnya. Makkeda namo tau panrita, namo tau macca, namo tau kepaddissengeng, namo passempajang, namo ahli zikir, bahkan orang yang kita lihat tidak memiliki dosa pun harus membersihkan diri sebelum menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyako meloi mangolo tello ri Puang Allah Ta'ala, Puang mapaccingnge, mesti napaccingi alena. Dan itu syarat. Iyanatu ampai ko to melo massempajang, to majjenne. Sebenarnya kita tidak dibelah, tapi hakikatnya sama. Iyako to melo, nasaba iyatu sempajangnge kan as-salatu mi'rajul mu'minin. Iya sempajangnge meraja'na tau mateppe'e. Narimakkuannanaro iya idi tau meloe massempajang, mestinya ipaccingi aleta. Dari situlah sehingga wudu itu sangat penting. Bahkan degaga sempajang napunnai sitongenna, bahkan sholat tidak sah kalau tidak berwudu. Iyanatu ampai jenne'e mancaji pokok landasan. Magai, mega tau de naperhatikangi. Ini yang saya ingin titik beratkan sedikit. Iyaro jenne'e mega tau de naperhatikangi. Dia hanya fokus pada sholatnya. Padahal yang mengantar masuk ke dalam sholat yang lebih utama adalah ini pembukanya. Nasaba iyatu jenne'e pabbukana. Iyana masalah ko jenne'e, pasti tidak akan mempengaruhi, napengaruhi maneng tu lo monri. Iyanatu ampai ko majjenne'ki, nasuroi tau panritata pallisai nasibawai paddoangeng. Yang kita sering basmalah, kemudian yang kedua membaca niatnya nawaitul wudu li raf'il hadas asghar farda lillahi ta'ala. Itu yang sering kita baca. Padahal sitongenna mestinya diisi doa. Magi na limae jolo ibissai, karena inilah yang paling banyak dosanya. Digecau ega dosana. To mabbalu nengka aga-aga yala, itimbangi aga-aga de nagenna, iya maneng nonroi. Iya puta i doccilinna aga tau. Ya, ini yang memukul. Ko manengi monro. Dan pada saat kita mencuci, ya ko to majjenne ne bissai, mestinya siaccorengi atie, karena ada lahir dan batin. Mestinya siaccorengi ero makkada, taddampengengi, yarega taleggarengnga po sininna dosae engkae maddekke ri limakku. Itulah penyucian sebenarnya. Iya ko ibissai bami makkada carepa lahiranna mi melo ilegga, tidak usah kita berwudu. Makkiro sitongenna. Nasaba passelena jenne engka mopa yaseng tayamum dan itu mengusap. De napake wae, berarti sebenarnya bukan mencuci yang paling utama, adalah membersihkan. Walaupun syaratna makkada pake wae hang harus suci, tapi sebenarnya itu yang paling utama adalah doanya. Dan itu harus tembus ke dalam. Nasaba iya limaewe, nasaba purai makkibua dosa dan minta untuk disucikan. Dan ini akan berpengaruh nanti dalam sholat. Mage na butuh doa, sederhana sekali, Pak. Sederhana sekali. Kita punya flash disk, biasa engka flash disk ta, dan kita bisa menginstal semua Al-Quran yang ada di dalam. Memasukkan itu, menginstal. Sebenarnya, iyaro limae narekko ibissai natu millau doang, sebenarnya itu menginstal kekhusyukan. Iyanatu ampai, de' to nasala tu sebenarnya tau panrita. Saya ketemu dengan gurutta Kiai Khalid Hasan, saya tanya langsung beliau, karena orang Jawa begitu. Iyaro Jawae, de' nanre ko de', ya, kongka anre lenna, dia tidak makan kalau dia tidak baca doa. Tu tradisi-tradisi pesantren. Doa yang sering kita baca, "Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar," cukup dengan itu, tapi di pesantren itu tidak. Dia baca Fatihah, baca ayat kursi. Saya tanya beliau, "Kenapa begitu?" Sederhana ladde jawabanna. Dia mengatakan ada dua alasan, Nak. Yang pertama, iyaro jingnge, iyaro setangnge, iyaro ibellisi, iya ko massikkiri te magampang napengaruhi. Ko to massikkiri palinga cakkaruddu, ya taddesi. Ko sikir. Jika kita sholat, gampang kita dipengaruhi. Tapi makanan itu paling susah iblis mempengaruhi. Nasaba ko tama ko watakkalena mendarah daging, itu paling susah dia. Makanya semua makanan yang dibacakan doa, kemudian dimasukkan ke dalam tubuh itu jin paling susah. Syaitan itu paling susah. Nasaba de' nulle leggai. Tapi kalau hanya mengingat dan berzikir, itu mudah sekali. Napacakkarudduni, engkana tau-tau lalo, cing, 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 oh, pabbalu basso iyaro. Ah, itu tidak khusyuk lagi, to. To, kena kama koro, maderri ka massempajang, Allahu Akbar. Oh, tappa moni, ting, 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 ting. Nasakaro pabbalu basso, baca si khusyuk. Mudah sekali, to. Tapi ketika makanan yang masuk, ya, ku iyaro anrewe tama ko watakkale dipenuhi dengan doa, sudah diinstal doa-doa itu masuk dan itu bisa khusyuk. Itu terpengaruh sekali. Makanya anak yang diberikan makanan yang baik dari awal mudah diajarkan karena sudah terinstal. Sebenarnya. Maka de' nulle ga iyaro makanangnge taro iyaro paddoangengnge, flash disk saja yang besi bisa menyimpan, apalagi itu makanan. Makanya itulah pentingnya doa. Ya. Jadi penting kita berdoa itu di makanan. Ya, ko engka anreta, bagus sebenarnya. Aja nakkada, ya, sengnge mabbaca doang, imangnge payolli. Aja, ini bacai. Bacakan suratul Fatihah, bacakan surah Al-Ikhlas, bacakan ayat kursi, kemudian kita makan. Suruh bapaknya dulu di situ duduk, bacakan doa, baru makan sama anak-anaknya, itu bagus. Daripada sisellemi manre, manre anak kolona televisi, manre bene nokko dapurang, manre lakke nokko sena kasoro, deje gaga. Hilang berkah toh. Makanya ini jadi masalah. Mesti rubah iyaro. Makanya, yang kedua, sederhana sekali beliau itu mengatakan, orang tua dulu itu selalu ada makhluk, ada binatang di rumahnya, pada coki. Sebelum dia makan, pasti dia kasih kucingnya itu sebagai sedekah. Dan itu berkah. Jadi sederhana sitongenna. Ya, ko degaga bali bolana nabawang anre, cokinna jolo napanre. Dan itu sudah dapat pahala itu. Memberi makan kepada makhluk Allah, baik yang melata maupun yang, pasti itu adalah sedekah di jalan Allah. Di hari kemudian kita akan dapat ganjarannya semua. Bahkan okko mopi lino nilolongeng. Itulah juga alasannya banyak engka tau pano agaga ko saloe, tapi salaki idi. Nasaba iye panoe sokkomi sibaloka. Mestinna nenne ibawa lokkoro nanre bale. Itu aja nananre. Ko meki sidakkai balewe, tapi aja takkada pangonroanna wae, aja. Panre bale ni bawang, alati bawa jaji. Niatnya sadaka, bahkan ko maggalungi nanre balao, ada hadis itu yang mengatakan bahwa tidak ada yang dimakan binatang kecuali itu adalah sadaka. Makanja ladda, ya ko nanre balao passangi nanre, passidakka. Di mapeddi ulu paggalungnge. Itu. Ini. Ini juga tantangan. Tapi butuh keikhlasan. Tapi ya ko tingkat tinggi ni tauwe, imannya sudah tinggi dan dia tidak melihat, nasaba ya ko tergantung mopi ko hitungan-hitungan rezeki, maraji memang. Ya ko ita mopi nolo'na die susah. Pasti berat itu. Artinya melihat, masih menilai nilai. Tapi iya ko nitai pappedale'na Puang Allah Ta'ala bukan nilai, maka insya Allah ikhlas itu. Iya ko engka mopa tau mahitu-hitu maraji mopa ikhlas, Pak. Susah ikhlas itu. Ko mahitu-hitu mopi tauwe. Kalau kita bicara tentang kesufian, ai manessani mabela. Apa iya ulama sufi memang tidak mengatakan aja na ngurusui. Bahkan seperti gurutta Kiai Kiai Haji Maimun Subairi itu kan memang ceramah di mana-mana pasti tidak dikasih amplop. Ya, kongkai pampeangi nak berem. Itu ada tingkat-tingkat seperti itu. Jadi maraji mopa. Dia penidapi ya. Iya, ada ulama seperti itu. Dan tapi beliau itu rezekinya tidak pernah berhenti. Itu doa-doa beliau itu luar biasa. Saya dua kali ketemu beliau dan satu kali minta satu amalan karena saya baca semua kitab-kitab tentang salawat. Semua salawat yang disampaikan para ulama itu luar biasa. Saya kumpul semua bacaan salawat, kurang lebih 800. Ulama dari Indonesia saja yang membuat itu. Kurang lebih 800 semua jenis salawat. Bahkan ada salawat yang paling panjang itu, yang dibikin oleh tarekat Saidiyah. Itu kurang lebih delapan lembar. Saya tanya beliau, "Salawat apa yang paling pendek?" Apa kata beliau? Cuma satu saja, dia mengatakan, "Salawat semua nabi." Itu yang paling pendek. Salawatna sininna nabi sebelum jaji nabitta. Itu salawat yang paling pendek katanya. Saya tanya beliau, "Apa itu?" Dia hanya mengatakan, "Sallallahu ala Muhammad." Itu saja. Kau baca 1000 kali dalam sehari semalam. Itu ijazah beliau. Saya cari di dalam hadis, tidak dapat. Jadi, salawatna sininna nabi yang bukan doa, karena ternyata ada dua, ada salawat doa, ada salawat khusus itu. Salawat para nabi, itu saja, sallallahu ala Muhammad. Makanya engka tu biasa ko wirid-wirid, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Sebenarnya itu salawatnya para nabi dan para malaikat. Itu dianjurkan untuk dibaca 1000 kali. Tapi iya ko deni allangetto ngessareng pigau'i jama-jamang makkuero marejjing. Makanya wirid itu sitongenna Bapak Ibu sekalian, yasengnge wirid memang kita butuh waktu untuk mengamalkan itu. Istiqamah. Apalagi siattaunna tama Sengka maccarama, kurang lebih 7 tahun. 7 taunna lebih, pasti sudah banyak materi yang berulang. Tapi jamaahnya engka namate, engka to sudah tidak muncul. Alhamdulillah, tapi engka aga-aga parellu pasangangi. Makkeda gurutta, dan ini juga pesan Nabi, degaga aga-aga yappunnai narekko de niamalkan. Ilmu itu tidak dimiliki. Yatu paddissengengnge depa niappunnai. Ko paddissengeng nanti diamalkan baru dimiliki. Karena ilmu tentang ibadah justru dosa. Ini penjelasan Gurutta Kiai Khalid. Iya ko mappunnai siddi paddissengeng, siddi dalam masalah agama, dosa iya tu. Kega napaja mancaji dosa, muamalkappi. Nappa paja mancaji dosa. Iya ko muissengngi keutamaanna sempajang sunna'na subue na de mujamai, madosa ko tu. Jaji mujamapi, nappa ko paja madosa, berarti ilmu sebenarnya awalnya itu adalah dosa. Wah, marajing-rajingi. Lebbini monro bola matinro aja na tollo mangkalinga ceramah. Pak manrasaki itu. Semakin banyak ilmu yang kita miliki, akan peluangnya untuk berdosa semakin banyak. Fadilana sempajang sunnae, fadilana sempajang sunna wittirie, mulai dari sholat sunnah awwabin, sholat sunnah rawatib, sholat sunnah duha, sholat sunnah tahajud. Iyani risseng maneng fadilana iyatu, na deni jama. Mancaji dosa itu. Nah, makanya berat. Makanya engka tau panrita mappangajiang, ciddimi aya, ciddimi surah, Al-Maun itu, pada Gurutta Kiai Ahmad Dahlan, pendiri Muhammadiyah, enneng uleng nappangajiang iyatu Al-Maun, surah Al-Maun. Makkutani muridna makkeda, "Nametta laddani je mani natollette?" Nasa mupakeni ka, nasa mubacani ko massempajang. Makkeda, "Tania tu harapkan, lao ko pasae mite to kasi-asie, nappa mubantu, nappa iamalkan iyatu." Itu beratnya. Makanya tadi ada santunan untuk fakir miskin, itu luar biasa. Tapi engka penting, Pak, Bu, dan ini sering kita lupakan. Iya ko engka aga-aga yassidekkang. Saya kemarin bertanya ke gurutta, dan akhir-akhir ini saya selalu berkunjung ke ulama, minta nasihat. Nasaba beberapa tantangan besar yang kita hadapi sekarang, Pak, luar biasa. Titani gare ko YouTube ya. Tabuka nih. Ustaz dengan ustaz ada yang berani mencaci maki para kiai. Karena benturkan antara politik. Makkeda gurutta sekali Sidenreng almarhum, de namasolang agamae narekko deni gettang lakko politik. Iyapa nawedding hancuru sellengnge narekko nagetta tame te lokko politik. Iyako de nagetta lokko politik, iyako lokko mi khilafiyah tentang perbedaan kunut tidak kunut basmalah, de namarigaga itu. Iyana pura namassempajang mamekkoni. Tapi iyako politikna masolang. Artinya apa? Ketika pemilihan calon itu kemudian menggunakan ayat untuk saling membenarkan dan mengkafirkan, maka di situlah hancur. Ini yang bahaya. Sunni Syiah dibenturkan untuk menghancurkan Irak. Ya, itu napake, Pak. Dan sekarang Indonesia sudah terbagi dua. Calon presiden, ya. Ya, ko iya kan magampang aja, Pak. Mudah sekali. Kita pakai jalurnya Allah, jalurnya Rasulullah. Petunjukna Puang Allah Ta'ala to. Jalurna Nabitta yola, maga Nabitta, petunjukna Nabitta. Memilih pemimpin, lakukan sholat sunnah istikharah. Minta petunjuk. Ya, ko selesainu minta petunjuk nangka macenning aja nu paujai tau. Cukup pilih yang apa yang, karena itu yang ditanyakan nanti. Magi de ro mutodo, purana massempajang, pona iya mero macenning okko atikku, iyanaro petunjuk talenga, iyanaro todo. Makkeda bani ro mutodo, makkeda anggotaku ro makanja, itatte tokki. Ini tette itu anggota, tette ki tette, tapi ko to pura istikharah, kemudian kita tahu track recordnya selesai. Hanya mengetahui track record seseorang itu sebenarnya hanya sebagian kecil dari tahapan untuk istikharah. Yang paling penting itu istikharah. Nasaba itu langsung Puang Allah Ta'ala itane. Kan makkuamiro. Iya, meko makkeda kanja'na te. Iya, ko anggotana makkeda mana makanja. Makanya ko pasenna Imam Malik ipake ama kampongnge. Makkeda Imam Malik, iya ko engka tau muruntu asera pulona asera ajana, nangka mopa ciddi decenna, iyanaro ciddi decenna murampe, aja na murampe tu asera pulona asera, apa de muancaji madeceng ko murampe ro mancaji majamo, de to na baruba iyaro tauwe. Iya ko iya tu ipake pasenna Imam Malik, de gaga sussa ko kampongnge. Yo puidi asera pulona asera decenna te ciddi jana tuli iyaro ciddi tuli pau. Nappa itamba ya yang jadi masalah. Makanya makkeda kau nak kembali mencuci kedua tangan itu terutama Pak Jallo tak perlu tataro magosok makokoe. Magai iya tuli mappesse. Iya, like, share, like, share. Ah, iya. Nangka barita tama, oh, makkoro pale. Kiring. Iya ko 5000 tau ko anggota to ko Facebook e. Takiringeng berita yang menjelekkan satu kelompok atau satu partai atau satu golongan, like nappa ta-share. 5000 tau bacai, berarti 5000 tau teo maggibah, siaga dosana. Memakan daging saudara itu 5000 orang. Tulle tanggu kira-kira, sempajang 3 menne nappa dosa 5000, de nulle tassussue. Nonoi gare. Ini penting ini. Terlalu banyak sekarang karena media sosial kan magampang. Ya biasa tomatoatta ko memang gosip, nasalaipi bolana, lao maladda-ladda, lao pasipulungi te, nolli tau laloe. Ya makkokkoe de, okilala kamarana. Meliu ke se nangka ngulungi, oke se na rosbanna maggosip, pakai menulis. Engka apa je alasanna, aga alasanna? Qulil haqqa walau kana murran. Paui tongengnge namo mani mapai. Ayat itu tidak boleh kita ambil dasar. Magai, engka haddese'na Nabitta, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Beda hukum, beda hikmah, beda sekali. Jika engkau diminta pertanggungjawaban di pengadilan menjadi saksi, qulil haqqa walau kana murran, paui tongengnge namoni mapai. Tapi kalau dalam bil hikmah, dakwah mesti bil hikmah. Tulisan itu bil hikmah karena kau bukan diminta kesaksian. Itu perlu hati-hati. Makanya menggunakan dalil-dalil Al-Quran kadang merusak juga itu. Narekko salah penempatan. De wakkeda iya taduku magampang. Assempajangi bawa to. Idi meni bawa. Keke macenni. Yang penting aja nomor tellu. Pak de itu gaga. Ke presiden itu mi je maladde, iya anggota DPRD, Pak. Iya. Na magampang irita. Magampang irisseng. Ko na tania, ko tania anggotata, siassikolata, ko tania siassikolata, sappota, ka iya miro. Kada yanu ipana yanu, tapi irisseng, kega iya minubba ko mengka nacinnai, kaka makkoro. Sanna menre matu, puah, tattutu kacana otona ko lalo. Engka makko, ah. Bahkan pakeanna nacau ustaz e, rapa songkokna makaloppo sarubanna. Kalau masih pemilihan. Tapi de to ga ko Wajo makkoro, insya Allah degaga. Tuh, makanja maneng. Nah, makanya istikharah. Makkomiro ko ya, Pak. Itu pesan saya. Nasaba okki mega dosa. Ini yang paling banyak dosa sekarang di media sosial. Okkoro mega ladde. Facebook, apalagi WA, manrasa maneng. Namo ustaz e malito je. Jadi, iya, terus terang, saya melihat ceramah-ceramah itu, wah, luar biasa. Luar biasa. Tita ni gare. Ada yang sampai berani menghina pribadi ataupun apa, ini bahaya. Nadapi ni wettunna nasengnge Nabitta, "Kasirun khutaba, qalilun ulama." Maega pabbicara, makurang tau panrita. Nadapi ni wettunna. Pada maneng mani bangsana aku maega. Bicaranna mi maloppo. Kadang keimanannya itu belum jelas. Makanya saya sering mengatakan begini, Pak Bu. Nabi diisrakan itu diambil momentum bahwa kita harus banyak kembali kepada Allah. Perbanyak ibadah. Nasaba iyatu atie, iya ko mapaccing, insya Allah magampang. Magana je cammingnge, Pak, iya ko mapaccing cammingnge, namo bere-bere mi lalo, irisseng to makkeda bere-bere. Tapi iya ko macarepai cammingnge, namo tedo lalo de to nirisseng. Iya. Ati kita pun begitu. Na iya tu dosae, Pak, iya ko marepa ijama, na macarepa atie, namo dosa loppo de to na manassa, de to na nagaga pengaruhna tu. Pada ko engka iya baju jukku, kalau saya corek-corek ini, ini baju hitam, iya bajukku mabolongnge, kalau saya kasih spidol, itu tidak kentara kalau sudah, karena warna hitam memang. Tapi kalau yang putih saya corek sedikit saja, pasti susah. Bettuanna maja sedding, iya ko engka dawa cedde okko kantonna wajue na baju putih, tappa meki tolaiwi. Kenapa? Karena kentara sekali. Begitu juga dosa. Iya ko mapaccing atie cedde bawa tappa irisseng. Tapi iya ko mabolong memang ni makko, namo maga. Tita ni gare bengkele, pannoli napake matoi, de na maja. To? Tapi de wakkeda maja pakeanna bengkele ade. Makkeda ma artinya itu bayangan. Makkeda ita gare bengkele wajuna pannoli, panno gommo, aga macarepa, biasa-biasa. Karena dia terbiasa dengan itu. Nagessa cedde namo au naliuri to maga de nanci masalah. Tapi coba orang yang pakai baju putih itu. Hati-hati sekali, begitu pula hati. Iya ko mapaccingi atinna tauwe anu cedde bawang maladde naniniri. Tapi iya ko de metto gaga. Ini sebenarnya iya nakkaliwarakanna. Makanya tu tau panritae, maderri angga idi tania dosa, nangga alena dosa. Kega yaseng, tudang sibawa anakna sipakario-rio, nalupai massikkiri'e, nasengngi alena madosa, maka dia istighfar karena dia lupa kepada Allah berkat anak-anaknya. Anak-anaknya melalaikan. Iyo poi di kota sipaccule anakta tania dosa. Nah, begitu. Makanya beda ulama sufi itu dengan yang masih fikih itu, masalah fikih itu, masalah syariat, beda sekali itu. Karena nasengnge dosa alena bukan anil maksiat. Tania pa dosa pada di makkeda mabballe, mala gaga. Bukan itu yang dimaksud mereka itu adalah dosa. Ya kalau dia memang tolong najamai. Tapi dosa bagi mereka itu adalah lalai mengingat Allah, itu sudah dosa. Batal wudunya, dia lupa untuk berwudu kembali, itu sudah dianggap dosa. Makanya itu berat. Jadi engka tu tingkatanna. Aja takkeda ustaz pa makkoro, tidak. Ada orang biasa, ada masyarakat biasa itu, Pak. Engka kasi pabbalu bale, tapi dia menjaga itu. Jaji de to tu nawedding rita ladde makkeda sarubanna mi maloppo, songkokna matanre, ndak usah. De to wakkeda ro matanre songkokna de. Artinya, iya. Sebenarnya intinya jangan terpengaruh karena Allah itu tidak melihat jasadmu. Yang dia lihat adalah apa yang ada dalam hatimu. Itu nita Puang Allah Ta'ala. Orang yang bersih hatinya itu yang dinampakkan oleh Allah di hadapan Allah. Makanya ko tome massempajang kada makkoro, ko tome siruntu, mohon maaf ya. Siruntu Pak Camat, engka kami Pak Camat. Siruntu Pak Camat, boh, pakanjaki pakeangnge. To maka biasa lo makketto-ketto jolo nappa tama. Assalamualaikum. Ipersilakkan pi tama, nappa ki tama, tama ipersilakkan tudang. Kemudian duduk dengan baik, minta bicara dengan sopan. Itu hanya kepada manusia. Tapi bicara kepada Allah harus lebih sopan. Dan itu penting. Konironna jenne, mappamulai bissai limai, pangolo memang niati. Kemudian makkalimummuki, berkumur-kumur, iya lillae mega ladde dosana. Make dosana lillae. Terutama makkunrai. Itu. De to wakkada tau wajo, de. Makkada ma makkunrai. Ya kongka makkunrai okko ya termasuk. Atau, jadi, terutama perempuan itu. Memang Nabitta makkada, cellengi Nabitta ko suruga, ko neraka, maega makkunrai nita ko lalenna neraka. Wettunna pameraja. Hanya Nabi yang pernah dinampakkan surga dan neraka. Naita ko neraka, maega makkunrai. Memang mega. Magi na mega makkunrai. Yang bahaya itu lidahnya. Timunna. Apa iya tu makkunrai, maderri metto de nulle tahang iya tu manenna. Maderri metto de nulle tahang. Bettuanganna iyana sipulu dua tellu nallupai iya tu. De metto nasengngi dosa. Nangga sebagai hiburan. Makkotoang garo, Bu? Assakkamuki ko de nakko. Tapi iya maegae makko. Makanya ji tu tau panritae pura nanu memang to, makkeda ko meko madduta, ita-ita jolo je makkunraie. Kemana moko kita itu, kitab hikmah itu ada. Dalam Palmitri, Palmitri ada. Ya ko meko madduta, ita-ita jolo, maka tu ega tanra-tanra. Okko rupae tu engka, okko limae engka, okko ajewe tu engka. Kamana tu? Makkeda gurutta, bahkan katu ceramana gurutta Malik, almarhum, almaghfurlah. Napau narampe, sebenarnya dia ambil itu dari kitab hikmah. Dia baca itu kitab hikmah. Saya dengarkan ceramah beliau itu, saya bilang, "Ini diambil dari kitab hikmah." Ternyata memang betul. Engka tanrana, ya ko tabaca iyaro ya, ya makanya ko engka kallolo memang duta. Ya. Engka metto pesanna, itu ada tanda di mukanya, tapi aja jangan melahirkan fitnah. Bettuanganna, makanya di situlah pentingnya iman untuk mengontrol itu. Ka pesanna, dan itu orang tua dulu tahu sekali. Bahkan engka tau nita mita makkeda, "Iya, akkadua ko mallakkai matu iko." Iya, akkadua ko nola nikka iko, akkatellu ko nola nikka. Orang tua tahu itu. Kenapa? Karena dia pelajari ilmu hikmah. Ada memang. Makkeda gurutta, "Engka tau bukku inga'na, ai aja muewa kerja sama, kalasi-lasi tu." Taita ni gare inga'. Tadi nanti inga'na, te usuromi inga' ta tita. Makanya ko engka makkoro berarti hindari tu, bettuanganna berusaha semaksimal mungkin. Makanya napau tu gurutta. Ada dalam kitab hikmah itu. Iya. Jadi engka maneng, tapi aja nupodang maneng. Manrasai matu. Tapi itu ilmu itu. Paddissengeng. Meko maddutai makkunraie itai. Iya nengka makkunrai mompa bulu anninna nappa paling rewa. Pada ko engka palisunna, ayo mengkalasi-lasi to iya tu. Kamana tu? Iya nengka tau malampe amputuna paccanringeng tu. Kamana? Dan itu dalam ilmu hikmah memang ada dan dipelajari. Makanya naita tu tauwe. Dia tahu itu. Dan semua kalau orang baca itu kitab, itu luar biasa. Saya mengatakan ulama memang luar biasa dalam pemahaman itu. No? Tapi aja no rampe maneng to. Makkedai matu napanrasa ustaz e. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hadir. Jadi ini lidah harus dijaga. Makanya ko makkalimomo kita paseccorengi paddoangeng supaya kita sudah khusyuk dari situ. Pengantar untuk khusyuk dalam sholat, ya ko dena makanja ko jenne, jangan harapkan bagus dalam sholat. Tacoba ni gare latih okkoro, mappamula koro jo talatih. Yang bisa menghadir, yang bisa toh, terutama wae, jangan boros memakai air dalam berwudu. Aja. Kemudian makkalimomo majjulu mata, matai ipaccingi karena ini banyak dosanya, apalagi makkokkoe magala menontong, ai. Ini semua, tangan, kemudian kepala, ikuti dengan doa. Iyanatu nengka tau panrita mappagguruangngi, iya ko nabissai rupanna, iya pancaji rupakku adalah wajah yang bercahaya dari kemudian. Iya ko nabissai lima taunna tapancaji lima taukku sebagai lima tarima kitab catatan amalku dari kemudian. Iyatu patasawufu e nasapparammi laleng nillau do. Namo tanna iya ribaca. Namo to makkedami, "E Puang, tapaccingi sininna dosana engka ku limakku. E, bissai kadua si, e Puang, tapatancaji limakku, tarima kitta catatan amalku. E Puang, iya lima ataukku e, tapancajiwi lima mabbarakka ri lalenna atuo-tuongeng linoku." Agi-agi nakkatenni wedding berhasil. Napake mattaneng ase berhasil, makkatenni di mabbarakka. Bisa saja. Minta doa tu. De namarigaga, itu doa. Silakan minta terus. De namarigaga, mulai pertama, kedua, ketiga, paggenna e ketellu, nappa tuli illau doang matteru. Itu bagus. Karena kenapa? Kita butuh doa. Karena degaga wedding rubah yasengnge takdir ko tania paddoangeng, Pak. Saya selalu sandar sama doa itu. Nappa ni manyameng ko Puang Allah Ta'ala onrimi lao doang. Manyameng, maga jamanna, nasaba agi-agi mepau. Itu? De namega protesna, de napoda makkeda mana mega ladde, de. Yo poko bali bola ngajo dimu 200 sabbu, kena mana mega ladde, maka 100 ne ko Puang Allah Ta'ala de. Iya, karena manusia itu terbatas. Cuma masalahnya kadang ko millau doangi salah-salangi. Ini penjelasannya gurutta. Iya ko millau doang ko je kada salah-salang, apa engkau membatasi kemampuan Allah dengan kemampuanmu. Ini jadi masalah. Pak, disangeng lupu ya, Pak. Jara tu napagguruangi gurutta. Biasa ko kita di anu itu diminta menghadap, kemudian diberitahu. Tapi mudah-mudahan saya tidak tahu kenapa saya sampaikan pada malam hari ini. Iya tu paddoangengnge, ko to millau doang aja nibatasi. Biasa kan idi millauki makkeda, "Wis, genna mo gaji ero." Itu yang salah. Karena kita membatasi rezeki Allah dengan rezeki kita. Makanya kita itu musyrik sebenarnya kalau secara hakiki itu. Pesanna gurutta, aja mubatasi alemu. Jangan membatasi doamu dengan dirimu. Bettuangenna aga biasa ko pada make, loki bali bolata. Makkeda engka dina 200 mi sabbu na to millau di 100 juta. Kan tidak mustahil to. Kada ko engka gaga illau makkeda pekko jero carana matu. Kan biasa mubayar. Oh iya, ko illau siko mega ladde, pekko ro carana, katulimi ro carana, carana. Allah itu tidak butuh cara. Cuma manusia yang butuh cara. Allah yang menurunkan nanti ikut dengan caranya itu. Iya, ko iya tu tapake itu luar biasa itu. Dan itu rahasia doa sebenarnya. Kuncinya doa di situ. Kunci doa plong, istilahnya plong itu kosong. Kosong pi tauwe, nappa tembus itu. Ada dua kunci doa tadi itu, jangan batasi dengan ilmumu, karena itu tidak akan pernah sampai. Ya ko millau doang ko makkeda siko e mega ladde kapang nulle moga aje ro jaji moga ulle moga makkoro, jangan. Berarti engkau membatasi doamu pada dirimu. Mesti Allah serahkan, alena pammatoro. Yang penting kau sudah minta sepenuhnya. Kemudian yang kedua, kesalahan kita sering dalam berdoa. Ini juga kesalahan dalam berdoa sering. Kita berdoa itu sebenarnya tidak berdoa. Magi wakkeda de na to millau doang, karena masih kita masih ada sandaran. Kamupa. Ite gare Nabi e. Wettunna Nabi Ibrahim melo yaddempereng tama apie, ka de nagaga pakkulleanna to. Api, dia sudah duduk, mau dilemparkan, makanya dia membaca, "Hasbiyallahu ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Pada saat itu kan kosong, plong. Istilahnya plong, de nagaga wedding nonroi sanre to. Kadangkala doa itu tembus ketika de nagaga wedding onroi sanre. Ko de naga, ya ko engka mopa dio ko kantong millau doang mali, meka aja kasi maliwaseng apa, kamu paje diku, itu masih ada. Tapi iya ko de nagaga di maliwaseng ladde ni, de to nagaga tau yewa sissa, de to nagaga wedding ipigau, pasti tembus ya. Makanya orang yang teraniaya itu tembus doanya karena begitu, de naga nonroi to. Langsung mappala. Makanya tembus itu, karena dia plong, istilahnya kosong. Makanya kunci doa, kosongkan dirimu, baru bisa berdoa. Nah, kira, tapi itu berat. Nasaba butuh suasana yang tenang itu. Iya, ko iyaro tulle mola, insya Allah. Aja ko engka mopa rennuang maka millau doangi, kada engka moji anukku, ko depa nalenga Puang Allah Taala manre mopa se. Kan ada itu. Millau doangi, ita anu moje, anu moje. Itu yang jadi masalah. Tapi suasana iya makkero, Pak, ko melo icapai, ilappessa memang topa. Seluruh yang bisa mempengaruhi kita harus dilepaskan. Inatu ampe engka tau panrita melepaskan diri dari keduniawian, makkoro bettuanganna. De' nasalai lino, tapi memang tidak menghiraukan itu. Dia nanti berdoa. Itu kuncinya. Dalam sholat ini, makanya, ya ko iyano ripatamo ko sempajangnge, kita nol. Ya ko to memang sempajang, berada posisi nol. Nappa de' gaga bettuanganna Puang Allah Ta'ala, tongemmi yonri mangolo, nappa to massempajang. Insya Allah itu ada pengaruhnya itu. Kamakiro, nena tu ampai makkeda gurutta, kan ukuje aqimis sholata li dzikri, tettongengi sempajangnge untuk massikkiri, berarti ise'na sempajangnge paringerrang. Iya nengka sempajang de'ga paringerranna berarti makapai. Kamakiro. Jadi nengka tau massempajang na de' natamai paringerrang, makapai itu sempajanna. Artinya de'ga ise'na, berarti pekko carana, berarti usahakangi sempajangnge nengka paringerranna. Na iyaro tau panrita nakkibuarenni cara, okko katabbere'e pakanjaki memenni, okko bacaammu Fatihae pakanjaki sitembusna. Nasaba iyako melo ita, Pak, mappammula iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, lettu fil alamina innaka hamidun majid, bahkan doa sesudah fil alamina innaka hamidun majid, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadah. Paddoangeng maneng meni lo monri. Paddoangeng maneng mani itu. Roko'e paddoangeng, sujue paddoangeng, bangkit dari paddoangeng maneng mani. Jadi dapi na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, semua ke belakang itu adalah doa. Paddoangeng maneng mani. Alhamdulillah rabbil alamin masih pujian. Ar-Rahman Rahim masih pengakuan. Maliki yaumiddin masih pengakuan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ni monri nero. Ihdinas sirata paddoangenna. Siratal ladzina paddoangenna. Surah-surah, kemudian ruku, paddoangeng, paddoangeng maneng mani lo monri. Mappammula ko tu iyyaka na'budu, doa semua ke belakang. Yaitu sempajangnge paddoangeng. Tapi mesti, okko kiro mangillau, gunakan itu sholat sebagai doa. Jadi tapakkeguna ero, tacoba gare latihan. Tametta toni tajama to. Adapun salat sempajang aga, ya ko de' nako sempajang parellu, ko na sempajang sunat. Namo ko sempajang parellu wedding matu ipake, tapi ada ulama yang mengatur itu. Saba' iyatu ko keagamai ko pendapat, uli wa eganna. Nappani gurutta siaga mo menre, apalagi kalau di Nurul Asadiyah Calacu, jamaahnya sudah luar biasa. Bahkan wedding je profesor, keni engka sertifikat tabawa. Ya, keni engka daftar hadir ceramah tabawa. Engkana profesor rokko. Naisseng, nappi mabbere selleng ustaz e makkeda ko matu napoi. Nah, itu. Jadi, engka. Ya, bahkan mengetahui hadisnya, mengetahui ayatnya. Banyak. Jadi, narimakkuannanaro usahakan talati biar. Saba' iyatu sempajangnge, Pak, makie. Iyatu sempajangnge ko agamata kan lima, sahada, sempajang, puasa, sakka, haji. Iya limaewe makkeda gurutta Syatibi, iya ko sahada memang pasingkerru'na sellengengnge. Iya ko sempajang nilainna ciddi. Iya ko puasa nolo, iya ko sakka nolo, iya ko haji nolo. Jaji iya nengka tau menre Makka napassu sakka nolo tambah nolo, nolo. No? Iya ko mappuasa ko, mappassu sakka ko menre to ko Makka, nolo tambah nolo tambah nolo, nolo. Tapi iya ko massempajang ko ciddi, mappuasa ko, ciddi tambah nolo 10. Iya ko mappassu sakka no, berarti 100. Iya ko menre ko Makka 1000 ni. Iya minang kangka na iya ciddi sempajangnge. Sempajangnge ciddi, iya nolo maneng mi lao monri. Jaji de' gaga mappassu sakka, haji, massidakka. Nolo tambah nolo, nolo, namo 100 nolo, ipasitambah nolo, tattai nolo. Tapi iya namo sempajang nengkana. Nah, iyanatu ciddi, iyanatu tambah, iya ko engkana nolo, 110 ni. Jama simonrina 100, jaji ko me sempajang ko jolo. Iya sempajangnge pokok. Nah, iyana de' mujama iya manrasai. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, itimbang makapai tanri timbang anu de', iya ko engka mujama engkana itajeng tu. Iyamitu jo pasenna gurutta accio banno jolo. Ko de'pa muappui. Iya to? Engka ke pasenna gurutta tu Kali Sidenreng, Pak, biasa tania makkeda isa'na sempajang. Nah, saya isa'na to tu lima kutanana mo kapang ulina de' to pamussang. Karena saya mahasiswa pada waktu itu. Bertahap ucalo gurutta, nakkeda ide jama bani na, iya ko iya sempajang moko. Iyatu sempajangnge bacami na paringerrang sibawa tinulureng, iya ko matinulu no, massempajang no, nengka to paringerrang na muapalani bacana, iya motu jolo, imonri petu isa-isa naja na muabicara jolo itu. Makkeda gurutta, "Iya ko melliko, pada ko melliko doriang, iya na de' to gaga sabbo nanre ulla tu." Makkeda mi ko engka goro'na memang isaliweng, ai, maddi tu engka masolang isa na ilaleng. Tapi iya ko malengngi memang tu isaliweng tu, bettuanna, iya ko makanja'ni pakeammu, makanja jenne'mu, na makanja bacamu, engkana tu isa'na. Tu pasenna gurutta. Tapi iya mi ko colakang memang isaliweng, tajang aja, tajang makanja isa'na ilaleng, kasi tu makanja. Ciddi. Aga, iya tu pasenna gurutta tu bettuanna. Pakanjaki memang i jolo. Iya mo tu syariatna jolo umpakanjaki. Iya mi ko mattamani paringerrangnge, lesi tau panrita bicarai. Makkeda yasengnge maringerrang kega je, de' to je nanawa-nawa mi. Nah, itu kan kena makkoro, kega nama yaseng maringerrang, kega, palo kega iya ti, palo kega nama, makkega bicaranna. Iya ku iya aja nata masussa. Iya kibani makkeda naita Puang Allah Taala itu paling magampang. Allahu Akbar. Iya kibani makkeda ki Puang Allah Taala mitaka, maka nyameng tuli nasaksikangngi Puang Allah Taala, naitaka roko, naitaka suju. Iya ko de' tulle iyaro enre sisengngi la yase. Iyanatu namake tasolli, Allahu Akbar. Pokok to mi ati di kampong tapa makurang makkoro ko tolo Jawa, apalagi kalau di Kediri itu, oh, engka maneng rupanna. Sasili, sadile, engka maneng. Saya biasa perhatikan itu, biasa ka micawa, Pak. Engka lalo koro solli, Allah. Wih, tuli mallau lisu ya. Kapanna pi je tu menre. Engka memang to. Sakkadaga tuli napallau lisu iyaro, ya. Wih, engka memang to, Pak. Kalau kita coba ke Kediri itu banyak itu. Tareka-tareka begitu, mana deka makkutana de' to nameppaui. Nasa harus pai pajjenne tai maga dakwai, memang marejjing. Ya, ada memang itu. Kalau saya dapatkan, ya, kayak ko idi, iya miro bawang, oh, ko yolo ki banrenge, yo pole, oh. Lain namani bawang. Iya ku iya aja mo takkoro. Masilangi matu te nappa, Allah, de. Ipaganggu-ganggu. To, iya kalamonna cedi di tai di mani bawang. To, tapi kan engka tuntuna to, sallu kama raaitumuni usalli. Maga batena Nabitta, cuma ero batena Nabitta maka ega. Iya tu ina maderri mariase, riase, iya tu ina maribenre, benre, iya tu ina mariawa, riawa, iya tu ina lempu bawang. Engkana tau panrita makkeda, iya ko kiyolona Ka'bae Nabitta de' naddaka, napallempu bami limanna. Ko siolongi Ka'bae. De' naddaka. Tapi iya ko de' nasiolong Ka'bae, maddaka. Iyanatu ampai Syiah, mazhab Syiah atau iya nalao Makkah tu massempajang, no kiyolona Ka'bae de' tu naddaka. Nabawa toni rewa lao kamponna, de' to naddaka. Padahal Nabitta ko Madinah massempajang maddaka. Itu ada penjelasan seperti itu. Iya ko iya addakani. Cuma engka mi to panrita makkeda, manyameng mette ko tokko bappa siolona Ka'bae na de' na to maddaka, tetto bami makkoni te, Pak, makkeda metti Nabitta. Iya ko massempajang ko onrong sujudmu mita. Iya ko mattahayyano palette'ni pakkitamu lao ko pajjello'mu. Ko to mattahayyano. Iya ko ku yolona Ka'bae massempajang, Ka'bae metti suroi mitai. De' nonrong sujud, Ka'bae metti cengari. Jaji idi le umrah, iyanaro tacengari. Aja na onrong sujud e. Jaji Ka'bae mi ita, iyo pokokki mai onrong sujud ita. Tapi mega to tau massempajang, tuli nita mi sideppina, naseng ketu pajjello'na yang tuli lupa-lupa. Maka to gitu. Aja na mujampangi pesanni. Iya mina, iya pumi ko muamparangi ko nak limanna kedo-kedo, iyo poko pajjello'na mupessangi. Megi napetta-petta, megi napaccanne alena mani bawang. Itu. Makkiro kan kami matoje makkeda kedo, na iyaro kedo yappangewangi engka makkeda maga kedo, na engka to makkeda lafzul jalalah, mettani napangewa aja na tapermasalahkan ero. Pa, iya ko iya tu melo yanu, pa dena na, pa engka toje tu tau massempajang, tania sempajang naperhatika tuli tauwe mi. Aseng ketu yanu massempajang tuli sirapakang ajena naseng kada tu yolo teppa uttuna na ulunna. Aja na tamparangi. Na biasa memang mo Nabitta yolo la yolo ajena nappa yolo uttuna nappa limanna, biasa tu yolo limanna nappa uttuna. Iya ko engka tau makkeda, Nabitta massempajang tuli la yolo limanna nappa uttuna, salah itu. Aisyah memang mengatakan bahwa Nabi selalu mendahulukan lututnya dibanding tangannya. Tapi wettunna macoa Nabitta, de matoani de nakasi nulle ko la yoloi uttuna, limanna jo napatulakkan nappa napano uttuna. Jaji pake manammu idi to matoae, limatta jolo, apa polo tuttu ta ko la yolo. Pariko de namarakoko. Pa de nanulle, yopo ko malolo e de, pala yolo uttumu, monri pi limammu. Ko malolo e to, bettuanganna, na iya tau malolo e, makanya sebenarnya itu kita dikurangi terus itu. Pakkitai ikurangi secara lahiran, ipakaburni, buta-butani, pakeni kacamata. Sebenarnya kita diminta untuk lebih banyak bersandar kepada mata batin. Jangan bersandar ke mata lahiriah. Jaji idi to macoa-coa lari lokkoni mata batetta aja na tapake tu mata, empai pakabur iya tu matatta kada pappisa-pisauni iya he. Iya na mata batemmu mupake he. Iya tu kekuatannya kurang to, supaya kita lebih banyak bersandar kepada Allah. Yo po wettutta malolo, hai, ko to Makka de, ana to Makka tani to massaja bawami. Yo po to matoa, Allah, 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 pu, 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 oh, mama, maddoke toni, Allah, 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 badar rinla yolo rina menre. Tapi de napaja Muhammad, la ilaha illallah. Magi, memang sudah didekatkan dengan Allah, dipaksa oleh Allah untuk mendekat itu. Iyo, poko tau malolo de nengka uruntu makkadde, makkada la, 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 de, kata pemakkadde bawami. Nah, itu betulnna memang secara perlahan itu Allah menarik kita supaya lebih dekat. Ya, makanya kon tau macoa ni, matoa ni kasina tuli waramparang mopa nanawa-nawa, iya, pappisa-pisauni. Iga to tu tau matoa malampe nawa-nawa, matinro manenni tekka mopi, aga kasi ronukku aga nananre anu, ih, aja namurus itu anre we. Atinrono. Iya, engka tomatoa makko tu, maga mau kasi ronukku, maga ni ronukku, ina tiasa tomatoa malampe nawa-nawa, iya tau make tu, de naita ko Puang Allah Taala ko sunu monri. Pa 10 itu tau de nirita, nomoro siddi tau sogi na masekke. Itu kan tau sogi okko. Itu. Yang kedua tau kasiasi na maborro. Majalada. Iya tu tau kasiasi na, kena tau sogi maborro, engka kamo cede. Iya ko tau kasiasi maborro, ih, kasina. De to na gaga na maborro to, de meto gaga. Macacca memang Puang Allah Taala. Yang ketiga makkunrai na makurasiri. Tau malolo na makuttu. Tau matoa na malampe nawa-nawa, nakanna ni. Engka apa tau makko tu? Ih, matoani na tu dia mo paru nawa-nawai magani ronukku, magani ronukku, pappisauni. Pegaini sikkirimu lao ri Puang Allah Taala, ko meko matinro, assidakka ko 40 juta ko tu he. Massidakka mogi ko meki matinro? Massidakka moi? 4.000 dirham. 40 juta to? Tu lagi massidakka 40 juta nappa matinro? Maka gampang, na Nabitta podangngi Aisyah, aja mo tinro ko de mo sidakka e. Ge ki diangkana 40 juta he. Aja mo tinro ko de massidakka 40 juta. Maka de nagenna diko. De nagenna diko ya Rasulullah, maka Nabitta, de ga mulle baca Fatihah keppa, nappa ko matinro, maka da ulle, maka Nabitta pada tu. Makana de nakkeda Nabitta berinfak, maka de bersedekah. Apa yasengngi passidekka, tania warampara bawang. Tabassumuka fi akhika laka sadaqah. Micawa-cawa cabberu ko padatta rupa tau, passidekka. Itu ampa ya, Pak, mega engka caramaku ro sangadi wenni, kana parotesi na taliponge. Asa Pak Ustaz, makassara-kassara seddi ro caramata, dakku dena makassara, ipallempumi. Padake ko Pak Jekko de napahangi tae. Aga upa-upa, saya akan mengulang, tapi tak dampaknya kau tersinggung. Pak Wattungka. Maega tau gara-gara janggo. Gara-gara janggo. Siduppa tau de na janggo, de na cawa. Iya. Gara-gara janggo. Majanggo, menganggap dirinya lebih sunnah. Siduppa te de na janggo, dia buang muka. Besok upa malempu, Pak. Appalanna janggomu, de nulle tutupi dosamu bermuka masam di hadapan saudaramu. De nulle. Iya ke tu appalanna janggomu me matutuka dosa de naganna. Iya, bermuka masam tu. De na mesigaro. Bahkan uko Sidrap masigi, Pak. Dena, majami makkeda lawatangnga sisengngi, apa engkana Korea Selatan, Korea Utara. Itu. Mamasa janggo okkoe, mamasa dena janggo okkoe, de mesigaro. Makkoga jero pesalengnge. Mawatang meme tu tau sisalae, Pak, kole masigi e. Maka watang pai natengi Nabitta sisala. Apa namo sideppe de to lebih makanja sampajanna tu makkoe. Kasiaru iya. Sisenna mattahiyya ro matu nasa, iya manaro ko gilinga nasa mangulukku siduppa. Tuli natajeng iyaro. Jadi anu le husu e. Ya nangka tau iye wasisala, iye wasideppe massempajang ta, aja takkada husu de nullei. Pak tuli nasa, dagessa siki batu, dagessa siki batu tuli iyaro. Iya, matanra tu tau sisala siassalang. Nasappa nasukuru ya, biar ko melo lao, itu pertanda. Ya, tapi de to gaga ko to. Gitu. Ya, usahakan ya, hati-hati toki ya. Banyak menganggap dirinya lebih sunnah, napasukune, kemudian dia bermuka masam dengan saudara muslim yang lain. Itu hati-hati. Ini banyak sekarang, Pak. Menganggap lebih alim, lebih apa, itu bahaya. Jangan takabur. Nabi Musa lagi manessa orang paling hebat, kemudian ditegur, disuruh belajar kepada manusia biasa, Khidir. Kemudian tidak masuk akal. Bale mate, makkedai ko tuwoi mate itu kunitu monro. Itu di luar akal. Makanya ilmu sebenarnya itu kadang di luar akal. Hikmah itu di luar akal. Iya ko akkalengnge mopa ipake, iya maraji. Jangan hitung-hitungan. Iya ko pahala, ikhlaskan saja dengan Allah. Wih, sijanna maccarama. Jolo-jolo. Kemudian, saya menukan sedikit. Iya rope makkedaka ona, iya di tomatoa, fokus ni. Pakanjaki ni ibadata, loni massempajang subuh. Iyaro na makkeda pada ko massedekkaki 40 juta, bacani Fatihah keppa to. Cuma ada ulama, ko ijazah nalenga gurutta Senor dari Biran, ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah. Bacangi Fatihah Nabitta ciceng. Nappa ila jami'il anbiya'i wal mursalin was syuhada'i was sholihin wal malaikatil muqarrabin al-Fatihah. Kemudian wa ila ummi wa abi al-Fatihah, wa ilal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat al-Fatihah, passempa kali. Ikiringeng manengi Fatihah itu. Dan itu sama dengan bersedekah 40 juta. Ko to memang tinro, baca ro. Pak meka mega baca je ko to memang tinro to. Majjenne, bismika Allahumma ahya wa bismika amut, Fatihah keppa, qul huwallahu katellu, qul a'udzu birabbil falaq katellu, qul a'udzu birabbin nas katellu, alif lam mim gangka humul muflihun, ayat kursi tambah dua ayat sesudahnya, lillahi ma fis samawati, cappa'na suratul Baqarah, kemudian ya amanar rasul, kemudian ibaca alhakumut takasur kaciceng, kemudian ibaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar la haula wala quwata illa billah kapitu, nappa ibaca tahayya, pammula tangana lettu cappa'na. Magi, Bu? Ya, jadi tabaca iyaro. Pajaiwi. Bisa moga je tareke tinrota? Bisa mo tareke? Siaga ettana tu ko lino, 60, 70 tahun, likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sabain, antara 60, 70 tahun. Iya ko 60-na taung umuru, Bu, na to matinro tette 9 wenni, tette 9 pi ele to moto, na 2 jam itu tuwe. Iya ko matinro kita tette 10 wenni. Kita bangun jam 9 malam, kemudian kita bangun jam 3 subuh, kemudian tidur kalau siang sampai jam 1 sampai jam 3, berarti kita tidur rata-rata 9 jam. Ya ko 9 jam to matinro, berarti 360 hari dalam 1 tahun, tareke ni gare 24 jam. Ya ko 60-na taung umuru, berarti rata-rata 28 tahun kita tidur. Matinro mi bawang. 22 taung umuru ipake matinro. Ko 60-na taung umuru, de'pi gai pake dio, de'pi gai pake jamba, de'pi gai pake takkajenna, de'pi gai pake mappangewange. De'pi gagai. Tama WC sitengnga jang, jamba sitengnga jang, manre sijang, cappu je. Tu coba digererekengi. Apalagi ko tette 9 wenni to matinro, tette 9 pi ele to moto, nappa to matinro tette 1, tette setengana pianna to moto karebengi. Iya tau make tu, Pak, iya ko 60-na taung umuruna 2 taung itu. 52 taung matinro. Coba ni gare. Berarti tarekengi ro, makanya ko de tarekengi ibadah tinrota manrasaki. Cedde ladde mi angkana to. Makanya sempajang subuh nale bonus Nabitta mega ladde. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid mendapati takbir pertamanya imam, maka Nabitta pada ko massempajang siwenni bujur, berarti 10 jam. Angkana itu sempajang subuh 5 menne. Makanya ko meki mita umma tau mateppe, ya ko subui. Ya ko meki mita selleng, ya ko malleppai tauwe. Makitu. No? Nah, itu pesanna gurutta tu. Ko meko runtu i selleng ena, ya ko loko malleppa, ite engka maneng ko tu. Tapi ya ko meko mita tau mateppe, ya ko subui mulo masigi. Desa kada makkotonga garo. Tapi gurutta podanga makkeda makko tu. Nengka tau raji mabbere jamaah subuh, tau mateppe metona itu. Tania selleng tu. Bettuanganna tau mateppe na iya tu. Yase'na nanonroi. Tapi ako lao mopi malleppe ai, nappai selleng tu. Nah, itu. Jadi, ko itu, makkotonga apa kapang di? Pa engka to memi mappitangi baju barunna. Itu, tapi insya Allah tau Wajo ede nakko. Nah, itu. Mudah-mudahan. Ako mo sesa, oh, alhamdulillah. Iya ridi makkoe tarubani. Ka makko je tu cara mai. Tania to na iya isalahkan matu to. Kada purani tu dakwa Puang, alena mani aja tu de na mainga, peppe memang ni je. Ka makko mani tu. Kemudian yang terakhir, ini penting saya sampaikan juga. Makkada pentingnya sitonganna, Pak, Bu. Iyaro nak makkada aja tu malampe nawa-nawa. Serahkan segala rezeki itu, tau abbu sewaki lao ri Puang Allah Ta'ala. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may yatawakkal 'alallahi fa huwa hasbuh, innallaha balighu amri, qad ja'alallahu likulli syai'in qadara. Manessa tu ayat. Puang Allah Ta'ala makkeda, "Iya ko mabbosse wallokko mukko lokko ria, iya pa murusu maneng urusammu. Walekko dalle polokko de nangka musakna-sakna." Iya makanja aja takkeda galakna te pa, ih, tania galak. Iya kene weddingi makkeda make ka tau maddareke ma iya ko iya aja taddareke. Aja taddareke. Makanya Nabi itu sering saya ceramahkan, walaupun sisala sibawa programna pemerintah, programna kesehatan. Iya idi tau Wajo e tapeke nak taje. Ya, aja na tak dua mi. Pak genne 12. Ya, pegai Pak. Takkibue ko melo mi jaji. Aja na iyaro nakkeda dua anak cukup, pai pajaiwi. Dua anak cukup, ciddi gimpe, ciddi kiru, aga tarennuang. Pegai. Aga nako padai Palu, Pak, ciceng mina sapu, gelombang tsunami, sibawa likuifaksi cappu. Di tau Wajo tapegaiwi. Maega, nasaba maga, iyami tu makkaresongi. Megana anak-anak makkasiwiang, bahkan makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan dua anak perempuan yang berakhlak mulia, maka ibunya sudah dijamin surga. Itu hadis Nabi. Iya. Ko engka anakta makkunrai dua na makanja ampena ise suruga, indo'na mia tania ambo'na, monri pi ambo'na tu depa gaga jaminang ko tu. Indo'e mi. Iya. Tapegai ibu aja tamangingi makkibua ko melo mui jaji. Maka totu ega nasang aga ipanreang aga ianung, iya, iyana tu anre namurusu ke tu manu he ta 15 anakna no cica manre manammu ta nappa menre ko rewengi. Masso manammu. Ah, na tacci di mi anak tajaji tu sitaungngi maga na den rulle panre. Ko melo mui jaji, ko de na jaji sabaraki. Ko ami tu bang, usarahkan kepada Allah. Iyami tu ko ya prinsip aja makkeda makkabe maga untuk supaya de na mega anak de matu ke panreng aja turus ya tu. Puang Allah Ta'ala. Pada mi tu cicca e pak lete-lete kurang ringi hiti tegere. Tania limanna napake mattappa dalle, tania ajena lilana bawa siddi mi senti sitengnga lilana cicca e, sininna dallena luttu maneng, namo luttu, lala luttu, pella-pella luttu, balolo luttu, sissi luttu, lala e de na luttu. Mesti na mapprotes. Magi ya dalle ku pona luttu maneng de luttu iya. Mesti na protes to. Makanya engka elonna cicca-cicca di dinding, diam-diam maraya, datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Kan makkaro to? Tegere cicca-cicca di dinding, diam-diam maraya. Mammekko de na dareke, de nakkeda, "Wih, maluttu dalleku, wih, de ga ulle mala, de gaga je kupake," de nakkeda, diam-diam maraya, tawakal. Datang seekor nyamuk, de nakkeda cicak mendatangi nyamuk. Namo e lawiwi, iya ko de muaddareke massappa dalle, dalle e lawiko de musiladda lellungi. Ini maka gampang sitongenna, perbaiki saja tawakal. Itu ampai engka elonna itu, dan itu ditulis oleh ulama besar. Syekh Qari Muhammad Hafiz Al-Hafiz itu di Yaman. Dan ditulis dalam lagu bahasa Indonesia. Nah, pertama ko to TK e, mancaji lagu TK. Napala gurunna de napahang. To? Tapi de ujai guru sekolah. Ada yang memahami. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, mari kita sejenak berdoa. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala merahmati dan memberikan berkah dalam pertemuan kita ini. Nastaghfirullahal azim. Nastaghfirullahal azim. Nastaghfirullahal azim wa natubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Allah, ya Azizun, ya Ghafur. Begitu banyak nikmat yang telah Engkau berikan kepada kami, ya Allah, namun sejuta alpadan dosa yang kirimkan kepada-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Azizun, ya Ghafur, bimbing kami ke jalan yang Engkau ridhai, ya Allah. Kumpulkan kami bersama orang-orang yang Engkau beri rahmat dan hidayah, ya Allah. Jauhkan kami dari maksiat, ghibah, dan sifat ujub, ya Allah. Jauhkan kami dari segala dosa dan maksiat, ya Allah. Pelihara tangan kami dari perbuatan-perbuatan yang Engkau benci, ya Allah. Tuntun kami menjadi hamba-hamba pilihan-Mu, ya Allah. Kami tahu ibadah kami belum sempurna, ya Allah. Kami tahu salat kami belum khusyuk, ya Allah. Namun kami sangat merindukan rahmat dan surga-Mu, ya Allah. Jadikan kami sebagai hamba-hamba yang Engkau berikan hidayah dan rahmat, ya Allah. Jangan Engkau biarkan kami dalam kesesatan yang nyata, ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma arham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ghfir ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Irhamna ya Allah, irhamna ya Allah, irhamna ya Allah. Ya Allah, ya Azizun, ya Ghafur, pemimpin kami ya Allah. Berikanlah kekuatan iman dan ketabahan, ya Allah. Berikan kesehatan, ya Allah. Jaga keluarganya, ya Allah. Jaga dirinya dan hartanya, ya Allah. Jadikanlah ia pemimpin, pemimpin yang bisa membimbing kami ke dalam agamamu, ya Allah. Jangan Engkau berlepas diri darinya, ya Allah. Jadikan dia pemimpin yang alim, pemimpin yang beriman dan bertakwa, ya Allah. Rahmati kami semua, ya Allah. Angkat segala musibah dan bala yang ada di tempat ini, ya Allah, dan turunkanlah rahmat dan curahkanlah hidayah-Mu di tempat ini, ya Allah. Jika kami masih memiliki kesalahan dan kekhilafan, janganlah Engkau membiarkan kami dalam kemaksiatan, ya Allah. Janganlah Engkau membiarkan kami dalam dosa, ya Allah. Bersihkanlah dosa-dosa kami sebelum kami berpisah di tempat ini, ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi